Kita mekatep rusur erban perpulungen, Natal, Paskah, kebaktian pria, wanita, pelkat, pelprat. Tapi bas kerina perpulungenta rusur, mungkin hari Pantekosta enda si meriahna, si agak nterem rusur pulung i ja-ja nari pe. Uga maka bage, labo erkite-kiteken enda hari Pantekosta, wari gereja Pantekosta, lang, labo. Tapi kita kerina meteh bahwa wari Pantekosta, e mekap wari i ja Kesah Si Badia ikirimken i sorga nari. Kenca Tuhan Jesus mate keke, Ia nggeluh i bas babo doni enda, maka Ia lawes ku sorga. Maka ikirimkenNa i sorga nari Roh Kudus. Wari Roh Kudus nusur ku doni enda, i ja gereja pertama ngaloken Kesah Si Badia, kuasa Roh Kudus, em si igelari wari Pantekosta. Jadi, man bandu si mungkin i bas kuta enda si labo anggota gereja Pantekosta, ula kari akapndu wari Pantekosta ningen e wari gereja Pantekosta, lang. Wari kesusuren Kesah Si Badia, janah e merupaken sada wari si jadi kerina, si kerajaken kerina kalak si erkiniteken. I bas berngi enda ateku kita ras-ras ngoge i bas buku Yohanes pasal 16. I bas Alkitabku halaman 142. Yohanes pasal 16, ayatna ayat pepituken ras ayat pewaluhken. Ayat 7 ras ayat 8. Yohanes 16 ayat 7 dan ayat 8. Erkiteken ayat enda dua ayat ngenca, kuakap labo lit salahna adi ras kita ngogesa. Ula aku ngenca, kuakap amin gia lamputa bage, tapi banci denga kuakap kita ngoge. Yohanes 16 ayat 7 ras 8. Sioge bas bahasa Indonesia, ya. Satu, dua, tiga. Namun benar yang kukatakan ini kepadamu adalah lebih berguna bagi kamu jika aku pergi. Sebab jikalau aku tidak pergi, Penghibur itu tidak akan datang kepadamu. Tetapi jikalau aku pergi, aku akan mengutus Dia kepadamu. Dan kalau Ia datang, Ia akan mengisahkan dunia akan dosa, kebenaran, dan penghakiman. Enda kata Tuhan Jesus, ikatakenNa, "Namun benar yang kukatakan ini kepadamu." Tuhu kal kai si kukataken enda man bandu. Situhuna kai saja ikataken Tuhan Jesus tuhu. Tapi ikatakenNa tuhu kal enda, nina. Berarti e sada hal si penting, lit sada penekanan je, tuhu kal enda. Maka lebih erguna man bandu adi Aku lawes. Sebab adi Aku la lawes, pengagul e la reh man bandu, tapi adi Aku lawes, Kusuruh Ia reh man bandu. Man kuukurken, nina Tuhan Jesus, "Pangen Aku lawes," nina, daripada Ia tading i doni enda ras kita. Situhuna rukur-rukur aku, ma pangen min ula Ia lawes. Bicara i doni enda denga Ia masih kap sitik. Kira-kira bicara Jesus la lawes ku sorga, bicara tading Ia i doni enda, kira-kira i ja akapndu Ia tading? I susuk? I Singa? Singa di dalam belakang. Bicara kira-kira, bicara nggeluh denga Ia i doni enda, i ja akapndu kira-kira Ia tading? Kuakap adi jujur kita, kuakap ingan si paling mungkin ingan Jesus e maka di Jerusalem. Sebab waktu Ia nggeluh pe i doni enda barenda, Ia tading i Jerusalem. Bicara nggeluh denga Ia tading i Jerusalem, asal jumpa atendu ras Jesus, terpaksa kam lawes ku Jerusalem. Mesti pesikapndu sen 6-7 juta, maka banci kam jumpa ras Ia. Tapi cocok kan, adi temanta agama Islam ia naik haji ku Mekah, kita naik haji ku Jerusalem. Tapi adi untuk jumpa ras Tuhan Yesus saja, perlu kita pedarat sen 6-7 juta, gelah banci jumpa, piga di antara kita enda si banci jumpa ras Yesus? Em sebabna maka nina Yesus, "Ulin man bandu, ulin man bandu, adi Aku lawes." Sebab adi Aku lawes nina, maka Kukirimken man bandu Roh Kudus, pengapul e. Erkiteken Yesus lawes ku sorga, ikirimkenNa Roh Kudus. Roh Kudus e bagi angin, i ja lit angin, enggo seri ras i je lit Roh Kudus, genduari i jenda pe lit Tuhan, i Singa pe lit Tuhan, i Susuk pe lit Tuhan, i Gajah pe lit Tuhan, i Guru Singa pe lit Tuhan, i Guru Benua pe lit Tuhan, i ja-ja pe lit Tuhan erkiteken kai? Sebab enggo ikirimken Tuhan Roh Kudus, pengapul e. Haleluya! Roh Kudus iban jenda gelarna pengapul. Luar biasa. Aku adi kunin piga-piga jelma, kuoge buku-buku, ras riwayat-riwayat hidup, luar biasa. Uga gegehna Roh Suci e mereken pengapul e luar biasa. La lit i doni enda pengapul si seri ras Roh Kudus. Lit sada pernanden, dua anakna. I bas sekali paksa mate sada anakna ndai. Waktu mate anakna ndai, ban sedihna ia, dampes-dampeskenna man bana. Ban cedana atena. "Mate gia aku, mate gia aku," nina. Pangen ia, ia mate daripada anakna ndai. Ban cedana kal atena. Piga-piga kali cubana delisna atena man bana. Ban sedihna akapna ban mate anakna ndai. Tapi la ndekahsa ia jadi kalak Kristen. Jadi kalak si erkiniteken man Tuhan. La ndekahsa ia jadi kalak Kristen, kai tentu terjadi? Mate ka anakna sada nari. Ai reh anak kuta, andiko, bahaya sekali ate anak kuta. Adi barenda pe sada pe mate anakna ndai, enggo dampes-dampeskenna buruhna atena man bana, ai enggo gawat kal sendah e ate anak kuta. Mekuah ate anak kuta, tapi kai tentu terjadi waktu reh anak kuta? Ndahi ku rumahna. Nimai ia bas pintun rumah e, cirem ia, ngalo-ngalo jelma si reh e. "Mari teman, mari teman, bujur kukataken reh kena, mari. Labo dalih, puji Tuhan, anakku enda enggo ku sorga. Haleluya," nina. Cirem ia labo man berena. Cirem ia ban kai? Ban medatna pengapul. Yesus Kristus enggo ngirimken Roh Kudus. Waktu ia erkiniteken, Roh Kudus bengket ku bas kegeluhenna. Roh Kudus e mereken pengapul man bana. Seh amin gia menurut pengakap doni beratna, andiko berat nari nge ate kalak. Tapi lit Roh Kudus si mereken pengapul man bana. E maka penting kita ngaloken Roh Kudus. Lit sada temanku, genduari la kueteh ia nggeluh denga tah enggo mate. Ue, sebab kejadian enda sekitar 20 tahun si enggo lewat. Waktu si e ia anak perana, sehat. Senna melala, bapana bayak, rupana mejile. Tahun 70, tahun 70 enggo lit Hondana. Aku tahun 74, reh Honda pe langa beluh. Ia tahun 70 enggo lit Hondana. Ia tading i kota Solo. Tapi rukur ia rusur la akapna lit oratna nggeluh enda, erkailah aku nggeluh atena. Man kailah aku nggeluh? Adi erdahin, erdahin darami sen, man kai sen? Adi empo kari, erjabu, gundari erjabu, erseran, erseran kang erjabu, asal erjabu. Apai kam duriahen kenca erjabu, asal erjabu? Adi riahen lang erjabu, gua maka nggit erjabu. Tapi anak perana e bage, ukurina bage, man kai aku nggeluh. Adi bage man kai aku nggeluh, malah erjabu anakku, man sekolahken ka, jadi si nang lalap. Ngome, adi mate, ngundung, nina. Nina kalak Karo ge adi mate, ngundung. Dungken kau, nina maksudna. Bunuh kau, mateken kau, maksudna dungken kau, artina adi mate, ngundung. I bas sada wari babana Hondana ndai i tengah kota Solo. Babana Hondana e meterger banna, langgarkenna ku motor, gelah mate min aku atena. Manusia ersura-sura, Dibata nentukenca, la mate. Penggel ngenca. Laba ku rumah sakit, tambari. Kenca ndarat ia rumah sakit nari, rukur ka ia, kai aku nggeluh, uga maka aku la mate. Man kai aku nggeluh? Doni enda labo lit kesenangen, labo lit kepuasen, labo lit kemalemen, man kai aku nggeluh? Matelah aku atena, lawes ia ku kede tukurna soda api. Soda ningen labo limun, soda api ningen e racun e bagi, ya, bagi Baygon bagi. Bengket ia ku kamarna, rukna pintuna, inemna soda api ndai. Gelah mate ia aku atena. Enggo bagi manuk igeleh e bas kamarna ndai. Guntar rumahna ndai, iterjah bapana pintun kamarna, idahna enggo ngurapas dia anakna ndai, cepat-cepat babana ka ku rumah sakit. La ka mate. Tapi ban enggo sempat inemna soda api ndai, enggo tasak lubang kalah-kalahna e. Enggo tasak, maka enggo jukut i bas kerahung ndai enggo ersada kerina bas. Seh lanai lit ingan kai pe banci bengket, lanai lit lubang ku bas. Seh untuk meresa ia man saja i rumah sakit, mesti tupuk beltekna. Itama selang ku bas sada jengkal, tama ndarat sada jengkal, arem tamai rusur dada ku bas, ban lanai lit kai pe. Waktu ia ampar i rumah sakit bage, lit sada pendeta. Gelarna Bambang pendeta enda, reh ersaksi man bana i rumah sakit ndai. Nuriken mengenai Tuhan, nuriken mengenai Roh Kudus, bahwa situhuna adi sitandai Yesus, adi sialoken kuasa Roh Kudus, lit tujunta nggeluh i doni enda, lit gunana kita nggeluh i doni enda. I bas wari si ndai erdahin Roh Kudus i bas pusuh peratenna, alokenna Yesus sebagai Juru Selamatna. Malem ia, malem pe, malem bage saja. Lalap lanai banci kai pe ban ku bas. Ndarat ia, mulih ia ku rumah, mulai daramina dahin, dungna datca dahin i bas pabrik. Tiap-tiap wari adi lawes ia ku pabrik, babana jeriken. Isina labo minak lampu, isina dakdak. Sebab kai tendu adi kalak man dakdak, ntisik saja enggo melehe. E maka asal 1 jam enggo melehe, pedarat selang ndai, tamaken kare. 1 jam nari ka, enggo ka melehe, tamaken kare. La ndekahsa ia erdahin i bas pabrik ndai, tangkap polisi ka ia. Ban kai? Ban ia ngelanggarken keretana barenda. Masuk pengadilan, penjara 3 bulan. Kalak si bage la normal. Masuk ka ku penjara, mesedih kal akapndu e. Tapi i bas penjara, igejapna keriahen, muji Tuhan ia rusur, ngoge kata Dibata ia rusur. I bas penjara pe ia jadi saksi. I bas sada wari Minggu permisi ia man kepala penjara. "Pak kepala penjara, adi banci mindo min aku sendah, adi banci kebaktian aku darat," nina. Ben mehuli ia selama enda, ibere kepala penjara ndai. Hadir ia bas sada gereja, pas waktu si e aku je khotbah. Timena dung kebaktian, turikenna kerina man bangku. Jadi reh ningku adi merincuh kam man tempe, guai, ningku. Apa gitu? Merincuh kita, apa gitu? Merincuh kita man tempe, man goreng pisang, uga man guai, ningku. Banci kap bicara merincuh aku man tempe, kubuat, kungat-ngati, kuutahken kam. Nanang nedat aku, nina. Je kusungkun ia uga pengecapenndu genduari, ningku. Reh nina, adi bandingken ras barenda. Waktu aku ulangan nandai Tuhan, melala pe senku, sehat pe aku, adi bandingken ras genduari, sakit-sakit aku ras Yesus, pangen aku bagi si genduari e. Asangken barenda, la nandai Tuhan. Kai si membedakenca barenda ras genduari? Adi barenda sehat, melala senna, kerina jore, tapi bunuhna atena man bana. Genduari sakit-sakit ia, ayona pe putat, dagingna pe lemas. Tapi pangen ia gundari, kai si membedakenca? Genduari enggo lit Roh Kudus ndai i bas pusuh peratenna, si mereken pengapul rusur i bas kegeluhenna. Haleluya! I bas ayat 8 ndai ikatakenna, kalau Ia datang, Ia akan menginsafkan dunia akan dosa. Adi Roh Kudus e erdahin, iberekenNa man banta sada perukuren, sada kesadaran mengenai dosa. Adi la Roh Kudus erdahin, dosa pe labo siakap dosa. Cubaken nin kalak erjudi. Erjudi ia, cot, dam, cene, joker nin, gerak akapna. Adi menang kari ia, ndai menang aku ndai 3.000, nina. Ise pe metehsa judi labo mejile, sungkun kerina perjudi, mericuh ia anak-anakna enggo bagi ia ka perjudi. Nah, la lit kalak perjudi mericuh anak-anak jadi perjudi. Kerina jelma meteh erjudi la mejile, tapi nin kalak perjudi, gerak, meriah akapna, bangkai, la kin erdahin Roh Kudus e i bas pusuh peratenna. Si dosa e pe la akapna dosa. Tapi adi katawari Roh Kudus erdahin, nina, Dia akan menginsafkan dunia akan dosa. Adi erdahin Roh Kudus e, sitik saja pe lepas, adi ko merdosa kal aku, bangkai lit Roh Kudus i bas kegeluhenta. Pakai si nukur. Asai uis dua kali. 12.000, teman. La salah, begitu. Banci 10. La ngasup pokokna. Jadi gua ada kena 10 saja lah, saudara. 1.000 saja kalau terhitungku ya, 1.000 saja ya. Sahun jadi, enggo jadi 11.000. Jadi kita lau si nukur, hi, aku deh, la ada pokokna niku. Ya, saya, yang 7.000 ngenca pokokku. Lah, kalau untukku, ngerak akapna, padahal dosa, ma bage? Bual ma dosa. Adi tukur duit 7.000, rata-rata, as kai rega duit 12.000. Banci 10, kurang boi ka untung, lah. Malah dosa. Adi kurang boi kita ka untung, katakan saja, kurang boi ka untung, jadi, ya, masa pokok, nah, ini masa. Belum jadi untungna. Adi la erdahin Roh Kudus e, si bage-bage pe meriah akapna, gerak akapna. Tapi adi Roh Kudus erdahin, tehna e dosa. Adi berngi ertoto ia, "Tuhan, ampuni aku. Ngone ku kubuali ia pagi jumpa." Oh, teman, 11.000, labo langa sepokokna. pe. Adi la ibereskenndu, la selesaikenndu ras Tuhan, la kam ku sorga. Amin gia kam ikut koor hari Minggu. Amin gia pake seragam kam. Amin gia do mi sol, do mi sol, nindu arah lebe. Amin gia pendeta. Dosa e masalah penting, e maka penting. Roh Kudus e erdahin lah, asal lit dosa bas geluhta mis katakenna dosa. Adi la Roh Kudus erdahin, la sah kalak e dosa. Cobaken ning anak perana si minum minuman keras, mabuk ia. Ngerak akapna, asal lit senna tukurna minuman keras, asal lit senna tukurna minuman keras. Labo katakenna e dosa, bangkai la erdahin Roh Kudus bas geluhna. Sukun min kam mericu anakndu bagi-bagi kam meningen lang nina. Tapi adi Roh Kudus erdahin, mabuk-mabuk, sieteh e dosa. Nimpi nangko, nggerak nangko ia tiga kiam ia serumah. Nuri-nuri kam, iya aku ndai, utangku ndai, dompet kalak ndai, aku ndai 30.000. Iya, sekali ngentabah kali, akapna ngentabah ke, la katakenna e dosa. Tapi adi Roh Kudus erdahin nina, Dia menginsafkan kita akan dosa. Janah memang adi lit dosa, la mungkin kita banci idemi alu Roh Kudus, la mungkin. Waktu kami bernah tading di rumah, bernah denga bas stasiun, lit sada anak perana reh ku rumah. Nina bagenda man bangku, "Oka," nina, "Kai?" ningku. "Aku merincuh kal aku idemi alu Roh Suci," nina. "Tuhu kam merincuh?" ningku. "Tuhu," nina. "Eta, ku loteng kita, eta, das kita ertoto," ningku, kubabai ku loteng. Seh das, "Tuhu-tuhu kam merincuh dat Roh Suci?" ningku. "Tuhu," nina. "Ya, adi bage ertoto kita lebe ya," ningku. "Ue," nina. "Pipitken matandu," ningku, pipitkenna. "Lipat tanndu," ningku, lipatna. "Ikut-ikut kari kai si kutotoken ya," ningku. "Ue," nina. "Tuhan Yesus," ningku. "Tuhan Yesus," nina. "Bujur Tuhan, bujur Tuhan. Sendah ateku idemi alu Roh Suci." Maka nina, "Sendah ateku idemi alu Roh Suci. Mekuah kal atendu Tuhan, mekuah kal atendu Tuhan," nina ka. "Alemi kal dosa-dosangku," ningku. Sip, ia tangina matana. Gua maka la terusken, gua maka talangindu matandu, ningku. "Lo kok banci ampuni Dibata dosaku," nina. La heran, la heran, enggo ikut ia piga-piga berngi dor, ertoto berngi, la idemi Roh Suci, la heran. Sebab bas perukurenna pe tehna dosana la iampuni Tuhan. "Uga maka bage nindu," ningku, "enggo melala kal dosangku," nina. Tapi nina kata Dibata, "Melala pe dosanta, adi mindo ampun kita, ampunina," ningku. "Eh, ia melala dosaku, lanai bo terampuni," nina. "Kai kin dosandu e deba?" ningku. "Enggo siwah jelma kubunuh." Siwah jelma enggo bunuhna, kepeken darehna merawa kal. Nangkihi kalak e saja batang tualahna, timaina teruh, nusur tajakna nge. "Siwah jelma enggo kubunuh," nina. Tapi reh ningku man bana, la peduli. Nina firman Tuhan, "Biarpun dosamu merah seperti kirmisi, biarpun dosamu merah seperti Fatma, engkau akan disucikan seperti salju," nina firman Tuhan. Kuturiken man bana firman Tuhan. Jadi reh nina, "Adi bage banci ampuni dosangku, ya?" "Banci, adi kam mindo ampun." "Enggit aku, ya," nina. Mulihi ka kami ertoto. "Tuhan Yesus," ningku, "Tuhan Yesus. Ampuni kal dosangku, Tuhan," ningku. "Ampuni kal dosangku, Tuhan," nina. Lanai terusken aku sebab wano ia. "Oh," nina, "langa kutumpangken tanku pe, enggo ia idemi alu Roh Suci." Haleluya. Bage semangatna ia ertoto alu basa Roh Suci, sayang kok pengadisa, maka kutadingken ia das. Kuusur-usur ka dahinku, setengah jam nari mulihken ka aku das, paksana ia ertoto bas basa Roh. Luar biasa, nin, waktu dosa iberesken, kita banci idemi alu kuasa Roh Suci. Berngi enda, aku la kueteh mungkin kam enggo siwah berngi, 10 berngi bergumul, la dat kemungkinan enda menjadi sada halangan. Tapi puji Tuhan, bas berngi enda Roh Kudus lit bas tengah-tengahta. Adi Roh Kudus erdahin, nina, Dia menginsafkan dunia akan dosa. Sieteh apai si dosa, kerna lanai silakoken dosa e, gelah uga, gelah kuasa Roh Kudus alu megegeh erdahin i bas tengah-tengah kegeluhenta. Dan kalau Ia datang, Ia akan menginsafkan dunia akan dosa, kebenaran. Adi Roh Suci e reh, iturikenNa man banta kai kin si tuhuna kebenaran e. Agak sulit, kai kin kebenaran? Pada umumna manusia kerina akapna dirina benar. Maka lit jelma rubat, maban benar nge. Lah, bicara pekepar sada lah gia akapna bana la benar, e labo rubat. Napa kau? Lang lepak aku nang kudu. Napa kau? Engko gia lah. Tokoh imam engko gia lah tadi. Rubat. Biasanya rubat terjadi ban kedua belah pihak merasa pekepar benar. Kai tehndu perluna pengadilen? Bicara lit sembelah lah gia tehna bana la benar, la perlu pengadilen. Je balang Jumat ndai, e labo? Je, je berenda, lang nen. Jadi nindu ja, biningku je, e lang. Rubat ia lah. Je kuakap, e labo, lang sada je, je, je. Malah berubat. Tapi biasana adi dua jelma, apai pe pekepar akapna dirina benar, kap si bahaya, maka terpaksa kita lawes ku pengadilen. Janah itehndu jelma untuk ndarami kebenaran, umpamana genduari lawes kalak ku pengadilen, melala pe kerisen nggit ia, gelah kai? Untuk membuktiken, untuk ndarami kebenaran ndai. Tapi kebenaran i bas babo doni enda, situhuna labo kebenaran si tuhu-tuhu. Adi bage kai kebenaran? Nina ndai firman Tuhan, adi Roh Kudus e reh, Dia menginsafkan dunia akan dosa, akan kebenaran. Turiken Roh Kudus e, kai kin situhuna kebenaran? Kai kin kebenaran? Yohanes 17 ayat 17 ngatakenca, "Firman-Mu adalah kebenaran." Kata Dibata enda, e kebenaran. Labo pengakapndu kebenaran. Labo pengakapku kebenaran. Labo siturikenndu kebenaran. Labo sikuturiken kebenaran. Kebenaran e firman Tuhan. Asal la cocok ras firman Tuhan, la kebenaran. Tapi asal cocok ras firman Tuhan, en kebenaran. Adi untuk ndarami kebenaran i bas babo doni enda pe jelma ergiah-giah, nggit ia pedarat senna untuk ndatken kebenaran. Adi Roh Kudus erdahin bas kegeluhenndu, itehndu firman Tuhan enda kebenaran. Darat pe senndu galari ongkos, nggit kam untuk ndarami firman Tuhan. Berkorban pe kita untuk ndarami firman Tuhan, nggit kita. Dauh pe erdalan, gelah banci ngaloken firman Tuhan, nggit kita, sebab kai? Sieteh e kebenaran. Lit sada teman kami, gelarna Erik Sekuba. Ia kalak Lepar. Jadi, waktu ia reh berenda ku jenda, kubabai kam ku piga-piga kuta Tanah Karo enda, maka iturikenna ma waktu ia lawes ku Tiongkok menginjil. I Tiongkok, i negeri Cina, i jah lit gereja resmi. Lit gereja si la resmi. Si resmi si iatur pemerintah. Pendetana pe enggo iatur pemerintah, khotbahna pe enggo iatur pemerintah. Lanai banci si tuhu-tuhu turiken. E maka kalak si tuhu-tuhu atena ndarami firman Tuhan, terpaksa ia lawes ku perpulungen si igelari gereja bawah tanah. Gereja bawah tanah ningen e labo maksudna teruh taneh e, tapi cebuni-cebuni rusur perpulungen. I kerangen-kerangen, bas deleng-deleng, bas gua-gua, i ja la lit polisi, i je ia perpulungen. Sebab kai? Sebab atena megiken kebenaran firman Tuhan. Labo si enggo iatur manusia ndai. Ndage i ja nina Pendeta Erik Sekuba ndai, kebaktian mulai jam 10 berngi. Ya, mena-mena meseri ras jenda. Jenda gia, adi hari Natal, mekatep jam 10 berngi. Maka rusur Natalta jam 2 maka sirang. Aku pernah suruh khotbah jam setengah 2. Janah kusiken pendetana, "Om, dung kari khotbah lit denga dua nari drama," nina. Hadir Pendeta Erik Sekuba ndai jam 10 berngi. Rende-rende muji Tuhan. La pang megang pe rende. Sadi megang, bagi polisi tangkapna. Lit sada rumah film, gelarna Tangisan Cina, nina. China Cry, Tangisan Cina. Hei, idah je perpulungen ndai jelma rende. La ersora. Tepuk ia la. La ersora, so adi ersora bagi polisi tangkap. Ai mulai rende kalak ini, menjeranjar sorana bas kerangen. Menjeranjar. Mulai jam 10 nari, dung puji-pujian, mulai khotbah Pendeta Erik Sekuba ndai. Khotbah ia, khotbah. Uga maka jam 10 mulai, sebab jam 10 polisi enggo tunduh. Khotbah ia seh jam 12. Reh nina, "Si barem kata Dibata," nina. Hei, reh anggota ndai mis angkatna, "Om, om, om, langa puas, om. Adi labo kam bas kai ku jenda, tolong, om, sambung kata Dibata," nina ka. Teruskenna ka khotbah ka ia sampai jam 2. Seh jam 2, "Si barem kata Dibata," nina ka. "Om, langa, om, langa puas, om. Kami muas melege firman Tuhan. Sambung, om," nina. Sambungna ka terus seh jam 4. Jam 4 si barem kata Dibata, "Langa, om, terusken seh jam 6, langa bo medak polisi," nina. Khotbah ia sampai jam 6, e maka tutup kebaktian. Uga maka jelma i joh ndai, nggit ia ngengkenca jam 10 nari seh jam 6, erkiteken tehna firman Tuhan enda kebenaran, janah ia muas melege nandangi kebenaran enda. Reh kita la bage jam 12 biasa nangtang, jam 12 lewat 10 denga, nggo sepatu tai kresek, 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 nina. Si ban bas semena gelah begi pendeta, nina. Udah naring ban nape? La tahan sendah tiga lo gendek. Adi Roh Kudus reh, nina. Adi kata adi Roh Kudus reh, ia erdahin, isadarkenna kita kebenaran firman Tuhan, kebenaran. Ai maka muas melege kita rusur nandangi firman Tuhan. Enda reh kita lah, tepung rende, bendil nge mata te. Firman Tuhan dengan kencang. Mundur, oh, iya. Baru dengar di pendeta kalak Indian. Kalak India, Pak Singgem gelarna, reh nina, lit sekalak jelma hadir bas kebaktian, dahina pendetana, "Puji Tuhan, pendeta, aku asal hadir bas kebaktian enda, malem kal kok penakitku rusur," nina. Sor pendeta ini, hebat, hebat kami, tiap terus kebaktian malem penakitna. "Kai kin penakitndu?" nina pendeta. "Aku di rumah la banci tunduh," nina. Penakit la banci tunduh. Seret tunduh. Memang lit penakit si lit. Salah sada pendeta ta i Tapanuli Tengah nari, Pak Marbun, bage. Ia la banci tunduh, la tunduh-tunduh. Tapi adi penakit la banci tunduh malem i gereja. Makanya ya, adi gereja malem penakitna tunduh ia. Merincuh kita rusur darami Kata Dibata, adi erdahin Roh Tuhan. Jadi adi enggo sieteh e kebenaran, pasti kita merincuh erdalan menurut kebenaran e. Pasti adi enggo sieteh e benar, umpamana lawes kita ku sada kuta, enggo sieteh e dalanna si benar ku sada kuta. Ateta ku je, ma merincuh kita are erdalan, la kabo sidarami ka dalan si deban. Adi enggo tehndu firman Tuhan enda kebenaran, ia menuduhken dalan ku sorga, pasti. Muas melehe kam ngenanami Kata Dibata, jadi merincuh kam erdalan menurut Kata Dibata e. Karena memang, adi sekalak jelma katawari ia nggeluh menurut kebenaran firman Tuhan, ia mengalami kemenangan-kemenangan si rehna i bas Tuhan nari. Tapi maka Kata Dibata enda la cocok ras pengakapta, je kap e soalna. La ngeri cocok lah, elo dalih. Kupasu-pasu kam ya, cocok me bage. Elo dalih lah persoalan. Adi saat kam ertoto malem ya, ma cocok akapndu. Cocok aja. Apai sangapen, merayak sangalo. Sangalo. Malah cocok. Merayak sangalo. Apai sangapen? Setuju? Apai kam sangapen merayak sangalo? Merayak, setuju? Bicara pagi si banci enda kebaktian. Kerina kalak si reh, galar 10.000 kerina ningen. Jadi kedun siban ka kebaktian. Kedun asa kai kalak reh ngalo kerina 10.000, apai teremen. Tawa lah, buka tawa kupindo jawabenna. Apai teremen, pagi kerina galar 10.000, kedun kerina ngalo 10.000, apai teremen. Ai teremen. Oh, teremen si kedun. Uga maka bage, kioi, bas bapa ngenca, sangapen merayak sangalo, sangapen merayak sangalo, sangapen merayak sangalo. Jadi ngalo ateta kerina, lain tek bahwa enda kebenaran. Kalak si la mengerti kebenaran firman Tuhan. Adi mengerti kam kebenaran firman Tuhan, tehndu e kebenaran, usahakenndu nggeluh menurut firman Tuhan. Amin gia. Mungkin firman Tuhan e la cocok ras pengakapndu, la cocok ras perukurenndu. Tapi usahakenndu nggeluh menurut firman Tuhan, sebab e kebenaran. Adi bage ipasu-pasu Tuhan kam. Nin Gideon, lawes ia erperang ras kalak Midian ras kalak Amalek. Musuhna ndai ratusan ribu. Nina firman Tuhan bagi kersik e buena. Reh Gideon perintahkenna bangsana, "Enda lawes kita erperang." Ise si atena erperang? Pulung 32.000. 32.000 lawan ratusan ribu, balas 300.000. Ma talu denga 32.000. Ai gia, 32.000 lah gia, bagem ya, bagem ya. Sada lawan 10. Ai reh nina Tuhan, "Oh Gideon, mbuesa tenterandu ai." Ih, mbuesa. Menurut pengakapna, ai pe sada lawan 10, talu denga, ai gia nina firman Tuhan, mbuesa. Mulih kena deba, nah, mulih 22.000, tading 10.000. 10.000 lawan 300.000, labo pas 300.000, labo kueteh jumlahna piga jelasna, tapi pokokna ratusan ribu, bagi kersik e, nina bas Alkitab. 10.000 lawan ratusan ribu. Wah, alah kari ban e. Wah, alah ban kari e. Gia, bage nina kap Gideon. Berkat atena alu 10.000 ndai, reh nina Tuhan, "Oh Gideon, teremsa." Nini, waktu ibegikenna firman Tuhan, jelas e lanai cocok ras pengakapna. Teremsa 10.000 lawan 300.000, e pe teremsa nina Tuhan. E gia, Gideon teken ia rusur firman Tuhan. Asa pengakapna dirina, asa pengakap dirina sendiri. E dungna tading 300 kalak. 300 lawan 300.000, sada lawan 1.000. Akan kerina imbangku, buang kak ceritana. La pedah kakahindu aku, kerina nciduri aku sate pe mate aku. Ula lebe kah-kah, kini, puik, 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 nina mate. Awas ia perang. Kai tentu babana, babana pudin. Babana obor, babana baluat. Turempet nina jengkin, buyung, obor, dan terompet. Babana pudin, obor, baluat, ise, adi la perang ma. Panah, lembing, martel, perkah-kah main baba. Tapi reh Gideon, teken ia kata Dibata, kai si terjadi? Sieteh kerina kejadianna. La lit sekalak pe mate, kelebetina saja impangna ndai, angkatna oborna ndai, pecahkenna kudinna ndai, embusna turempetna ndai, musuhna ndai bagi gating e, si tumburen je kerina, asal tumburna jelma, akapna imbang, tajakna. Asal tumburna jelma, akapna imbang, tajakna. Ia je kerina si tajak-tajaken. Menang Gideon alu 300 kalak, ban jagona lang, ban kai, ban ia tek firman Tuhan e kebenaran, janah ia berusaha nggeluh menurut kebenaran e, maka kuasa Tuhan bereken kemenangan man bana. Adi Roh Kudus erdahin, erdahini bas pusuhta, ikatakenna firman Tuhan e kap kebenaran. Aku agak meriah kuakap berngi enda, sebab biasana perpulungenta bagenda jam 11.30 usur maka mulai khotbah. Ma bage rusur bage. Tapi enda ndai 10.30 enggo khotbah. Jadi banci ndekah-ndekah denga. Ya, tergantung man muas melehe kam tah lang bage. Adi unduk-unduk pasti nembeh atendu aku, iya gua ban. Aku jadi tedis. Dan kalau Ia datang, Ia akan menginsafkan dunia akan dosa, kebenaran, dan penghakiman. Adi Roh Kudus e erdahin, iturikenna man banta bahwa lit sada wari denggo i ja kita menghadap penghakiman. Adi Roh Kudus e la erdahin, e labo. Ndai pe ndai khotbah labo dia ti kerja, sehingga ulan la, labo sekaya kerja. Bahagia sekali ateku. Ndai pe pagi-pagi ndai Medan aku labo kerja. Padahal jah ruanganna full AC. Cuma jah AC-na banci mateken, nggeluhken, adi jenda ma menggeluh terus AC-na. La banci mate-mateken. Nina adi Roh Kudus erdahin, iturikenna, iberekenna man banta kesadaran bahwa lit denggo sada wari penghakimen. Adi la Roh Kudus erdahin, labo kalak tek lit denggo penghakimen. Labo kalak tek denggo kita harus menghadap man Dibata, mempertanggungjawabken kerina kegeluhenta. Adi la kin Roh Kudus erdahin, la tuhu. Sungkun kerina kalak si perjudi, si mabuk-mabuk, si erlua-lua, si korupsi, si rusur rubat, si rusur erban dosa, dosa, dosa. Sungkun ia, tek kang lit penghakimen. E lo tuhu kerina e, agama ningen e gelah lit persatuan. Kam uga maka ku gereja, je lengkap piringna. Jadi adi kerja-kerja kita enggo lanai man pinjaman ku japa pe. Jadi, soal kegeluhen si rasa lalap, e ma cakap, e ma ningen nge. Kam uga maka ku gereja dah, ya, je lengkap amakna, kukusenna, lengkap kerina, sosialna lengkap. Jadi adi mate kita denggo, e enggo lit si ngelawan jasa. Adi kalak bage sungkun, tek kang kam denggo lit wari penghakimen, tek kang kam denggo sekali paksa kita denggo tedis i lebe-lebe Dibata, e labo ia tek. Akapna adi enggo mate enggo diu. Sungkun kalak si ndelis atena. Tek kang kam adi ndelis kam ku neraka, lo ia tek, akapna, bage nari beratna, bage nari ngasihna, pendeta ngancar dasi, aku pe dasi. Aku tambah terangku gue, tapi dasiku kudas kuan. La ia tek, la ia tek lit sorga, la ia tek, la ia tek lit neraka, la ia tek, akapna, Mate beru. Tapi adi Roh Kudus erdahin, isadarkenna kita. Isadarkenna kita bahwa lit denga sada wari penghakimen. Adi enggo sieteh bahwa uga pe denga sada wari kita pasti menghadapi penghakimen, maka si pertama pasti si pertama lebe i bas ngikut Tuhan, lanai kita pang main-main. Si pertama lebe. Sebab sieteh main-main kita ras la, pura-pura kita tah sungguh-sungguh, sekali denga uga pe tereteh i lebe-lebe Tuhan. Adi tek kita lit wari penghakimen, lanai kita pang main-main. Lit pertua i Sukamakmur. Age nina beberena, ia khotbah rusur bas gereja. "O ma, kam khotbah ka kam rusur bas gereja, bas awakndu e melala kam je isina," nina. "Ai, gelah ngarak-ngarak kerina." Bas pentingna e melala jimat-jimatna, jimat-jimat. Tapi ia khotbah kami gereja, kalak si bage, tek akapndu ia lit wari penghakimen, lo ia tek, labo ia tek. Jadi gua maka kam khotbah bas gereja, ai, kolekte e ma, melket benar gelas ia bas kedi kupiah. Jadi teh susu si inem. Adi Roh Kudus erdahin, sadarkenna kita bahwa sekali paksa denga kita harus tedis i lebe-lebe Tuhan. Ai lanai kita pang main-main. Lanai kita pang main-main. Adi idahndu anggota gereja, tah pengurus gereja, tah ise pe termasuk kami hamba-hamba Tuhan, adi main-main, ia rusur bas ngikutken, bas melayani Tuhan, lanai ia tek, sada wari denga ia tedis i lebe-lebe Tuhan. La ia tek. Padahal firman Tuhan ngataken bas Matius pasal 25, sada tuan, kerehen Tuhan Jesus e bagi sada tuan, si lawes ia nadingken negerina, tadingkenna talenta-talenta, lit si 5 talenta, lit si 2 talenta, lit 1 talenta man juak-juakna. Janah i bas ayat 19 i bas Matius 25 ikatakenna, "Ndekah kenca si e reh tuanna ndai, maka ertaktak ia ras juak-juakna ndai." Seri, Tuhan Jesus genduari enggo lawes ku sorga. Enggo ndekah 2000, hampir 2000 tahun ndekahna, ia enggo lawes ku sorga. Janah i bas kegeluhenndu lit iberekenna pemeteh, lit iberekenna pasu-pasu, lit iberekenna gegeh, lit iberekenna kengasupen, gelah banci ipakendu min si lit, si ibereken Dibata, si iberekenna man bandu e, gelah banci ipakendu min guna hormat kemulian Tuhan. Jadi reh kita la sipake. Sipake menurut ate-ateta saja, gua siakap nggerak bage, gua siakap meriah bage, la lit sitik pe pikirenta kugunaken kai si ibereken Dibata e guna kemulianNa. Nina Matius 25 ayat 19, "Ndekah kenca si e reh tuan e ertaktak ia." O nande bapa turang ras nina bas berena kukataken man bandu, pasti Tuhan Jesus reh mulihken, kerna adi reh ia mulihken, kerina kita harus ertaktak i lebe-lebe Tuhan, em wari penghakimen. Adi tehndu si la kam pang main-main ngikutken Tuhan, tuhu. Jadi si pertama, adi Roh Kudus erdahin, ingetkenna man banta, lit wari penghakimen, kita la pang main-main, kita la pang pura-pura. Si peduaken, adi enggo sieteh, gua pe lit wari pendungi, berarti labo wari enda bage lalap. Berarti wari-warita enda kentisik nari ngenca. E berarti kesempatenta terbatas. Nina firman Tuhan, "Bekerjalah selagi hari siang, karena akan datang malam di mana orang tidak dapat bekerja." Wari-warinta, i ja kita banci melayani Tuhan, kentisik ngenca. Adi enggo sieteh e, wari-warinta kentisik nari ngenca, maka berarti kita harus kerja keras. Bicara lit jumandu kam erdahin i juma, jadi enggo nandangi ben, enggo nandangi gelap, sitik nari kal aduh, gua tadingken dung ah pagi nindu, gua adi sekalak jelma si mejingkat, kupedasi kal, sebab kari, lanai adi enggo kari gelap, lanai banci erdahin, pagi enggo kali kerja-kerja, enggo kali urusen ras si debanna, kesempaten si kentisik e sigunaken sebaik-baiknya. Adi sadar kam lit wari penghakimen, La kam buang-buang waktu, la kam buang-buang waktu. Waktuta lanai ndekah. Aku la kueteh tah ndigan reh Tuhan, tapi adi nin tanda-tanda jaman, kerina tanda-tanda jaman enggo igenapi, sada nari ngenca, Injil langa iberitaken ku belang-belang doni. Tapi ban Dibata nukak saja, untuk menginjili doni enda nukak saja. Baru-baru denga si waktu hari Paskah ndai, idahndu iputar film Tuhan Jesus. I TV, seluruh Indonesia, banci idahsa, ndai me penginjilen. Daerah-daerah si la terinjili kita, kerangen-kerangen, daerah Aceh aku umpamana, la mungkin kita bengket ku je. Tapi nin caratan Tuhan mengatur melalui film Yesus, kerina jelma banci nonton i TV, je pe enggo terjadi penginjilen, nukak. Adi untuk menggenapi tanda si terakhir e, nukak saja. Kerehen Tuhan Jesus enggo ndeher, e maka waktuta lanai melala. Adi bage mari kita mejingkat kerina ndahiken dahin Tuhan. Ulanai tertaren-taren. Jadi, akibat si peduaken, adi sieteh lit wari penghakimen, kita kerja keras. Warita lanai ndekah. Yesus ndai tah ndigan reh, la sieteh. Tapi banci kal langa pe ia reh kita enggo ka lawes ndahi ia. Bagi aku umpamana, ma, ya, nin dagingku e 2-3 tahun nari, bage ngenca. 2-3 tahun enda em pake, mikir, jaga kesehatan nina kada eba. I jah saja denggo kita istirahat, i jah, i sorga denggo, i jah kita istirahat. Genduari mari, kerina kita kerja keras, sebab waktuta lanai melala. Si peteluken, adi sieteh lit wari penghakimen, e erbanca ukurta terapul rusur. Sebab kai? Sebab sieteh wari penghakimen untuk kalak si erkiniteken, e wari ngaloken kemenangen. Pernah kang kam lawes ku pengadilen, nah, lit dua kalak erperkara soal baleng juma. "E jumangku," nina si A. "E jumangku," nina si B. Reh hakim, baca periksana, bagenda putusanna, wah, duana kena talu, nina. Lit bage? Hah? Uga bage, sada talu, sada menang. Wari penghakimen, man kalak si kurak-kurak ngikut Tuhan, man kalak si la sungguh-sungguh ngikut Tuhan, man kalak si tertaren-taren ngikut Tuhan, bagi hamba si ncikep sada talenta ndai, man kalak si la tutus atena ngikut Tuhan, wari penghakimen e berarti ia masuk ku api neraka. Tapi man kalak si tutus, wari penghakimen berarti kita ngaloken kemenangen. Cubaken adi lit dua kalak si erperkara bas pengadilan, kita kalak si benar, maka reh nina hakim, "Kam talu," nina man si talu, "Kam menang. Jumandu ndai bandu mulihken." Kita ngaloken upah. Wari penghakimen Tuhan Jesus denggo, waktu Ia reh ku doni enda menghakimi. Adi Roh Kudus erdahin, sieteh lit sada wari i ja Tuhan menghakimi doni enda, tapi e la erbanca kita mbiar, tetapi justru erbanca ukurta terapul, sebab andiko amin gia ngikut Tuhan maun-maun berat, amin gia maun-maun melala pencobaan, amin gia maun-maun melala kiniseran, bagem kugengken ngikut Tuhan, sebab adi reh denggo Tuhan, seh bas wari penghakimen e denggo, Ia pulina kal aku, iberekenNa upah man bangku ateta. E erbanca kita ergiah-giah untuk ngikut Tuhan. Isi nge enda asa kai upah ngemo, ja. Oh, 5.000. Wah, 5.000. Nangkul i jumah latih kam tah la? Apai latihen nangkul i jumah, kari karuen ngalo 5.000, asangken la pelah erdahin, la ngalo. Apai latihen? Latihen la erdahin nindu. Tapi nangkul la melatih. Bek. Ah. Bek. Latih nih. Bek. Jadi jam 3 ngari erdahin. Aduh. Jam 5. Jam 5.30. Gua nggak latih nih. Berat nih. Ah, bage kal doni erdahin. Gua. Bek. Latih gia. 5.30 kari. 5.000. 5.30 kari. 5.000. Ergiah-giah ukurna ngawatken cangkul e, nginget si jam 5.30. Lang cubaken kak. Bek. Talo kari galarin. Bek. Lau kuadat kari berekenna. Atai keromong-omong kakal. Bek. Remi pe temanku ndai lau galarina. Ai, gua kandu, ukur-ukur rani kandu cangkulna ndai. Gua anak bencer kena, nah, dia nah. Nah, dia. La ergiah-giah ukurna tadi, sebab kita kena jam 5.30 e. Tah kurung, tah labang. Tah kurung, tah labang. Tah kuah, tah kuah kari e. Tapi adi tehna jam 5.30, pasti dat 5.000. Bah. Ngadi-ngadi ni kalak e. Iya, 5.30 tentari. Enggo pas 5.30. Sitik nari, sari depan nari je la dung. Maka ditadingken, adi jam pe enggo 5.30. Iya, gelah pagi dilau maka. Nah, iya, cangkuli. Gelah makin bekas gue. Bek, bek. Lah, aduh, latih. Eh, dia 5.30. Lah, aduh, latih. Eh, dia 5.30. Oh, anak 5.30. Kalau 5.000. Eh, rebanca terapul ukur-ukurna. Amin pe latih akapna erdahin. Amin pe curcur panasna. Kita ngikut Tuhan e pe bage. Maka tetap latih siapa. Kami pendeta ndai melatih kak ndekap kami. Amin gia ersinalsal idahndu ayo kami. Gua pe la tenteng. Adi rusur dahi anggota e, la kilit dahina, rusur dahina. Adi la dahi-dahi, malah kin ia besuh. Adi kertang ia, la kin pasu-pasu Dibata. Adi mburi ia, la kin kena kuasa. Adi la lit pupusna, la kin ngarak-ngarak Dibata. Adi terlalu barakna, jangan ia tetap urusan hotel terlalu barakna. Tapi hamba Tuhan yang berkata, la tenteng. Latih kalak kami. Adi siang ersinalsal pe ayo kami bagi bulan belah purnama, labo banca pe, bantah kami jam 5.30. Ngadap man Tuhan, aloken kami upah kerina kinilatihen kami melayani Tuhan. E kerina, e kerina perkara-perkara si luar biasa e ndai kerina jadi erkiteken pekerjaan Roh Kudus. Kerina terapul. Sadar kita tentang dosa. Muas melihe kita nandangi firman Tuhan. Lanai kita main-main ngikut Tuhan. Kerja keras kita nimai wari kerehen Tuhan. Terapul ukurta rusur. E kerina banci terjadi adi Roh Kudus erdahin i bas tengah-tengah kegeluhenta. Janah menurut firman Tuhan, genduari Roh Kudus lit bas tengah-tengahta. Aku la petah mungkin selama enda ikam ndai bas enggo bergumul piga-piga wari, langa denga datndu. Tapi waktu Simson enggo keret bukna, enggo talu ia, lanai lit harapen. Terakhir kal toto ia, "Tuhan, sekali nari lah gia bereken bangku gegeh," nina. Terakhir bereken Tuhan bana gegeh, ngasup ia mbulakken ingan perpulungen jelma si nterem ndai, sampe waktu si ndai buen jelma bunuhna, musuhna, asangken waktu-waktu ia nggeluh denga. Ban kai totona, "Sekali nari lah gia Tuhan," nina. Sendah kita pulung terakhir i bas ngerayaken wari Pantekosta. Sendah pertotonta si terakhir, si lit hubungenna ras kuasa Roh Kudus hari Pantekosta, kataken man Tuhan, "Sekali nari lah gia Tuhan, ula bere aku mulih alu kosong. Mari useken Roh Sucindu, gelah mulih kari aku kerina, gelah mulih kari kami kerina, idubi alu kuasa Roh Suci, janah itehndu adi Roh Suci erdahin." Kerina perkara-perkara si luar biasa ndai isediaken man banta. Roh Kudus, Kau hadir di sini. Mungkin ada dia kan? Aku kueteh berngi enda ate Roh Kudus erdahin. Janah itehndu, kai si banci, kai halangenna erbanca kam la idemi Roh Suci, lit dua halangen si paling penting. Adi soal ngakuken dosa, aku yakin bas berngi enda kam nggit mindo ampun man Tuhan. Tapi lit dua halangen. Si pertama, adi sip. Adi sip kam lalap, katawari pe kam la banci idemi Roh Suci. Katawari ndia uakken Roh Suci, bebah pe atendu lalap lang. Adi sip kam, la kam banci penuh Roh Suci. Si peduaken, adi atau-atau kam lalap alu akalndu, alu ukurndu saja, "Tuhan, mekuah atendu, Tuhan, demi aku, Tuhan, mekuah atendu." Adi alu akalndu lalap, kam la banci idemi Roh Suci. Tapi bas berngi enda, mari kita rende, siendeken ende enda, kubuka hati piga-piga kali, ndai kita menyembah man Tuhan, ndai ula kam sip, mulai buka babahndu alu iman. Kai kata-kata si ibereken Roh Kudus, serahken saja, e terserah man kai si ibereken Roh Kudus. Tapi mari kita menyembah Tuhan, janah buka babahndu atau-atau kam. Aku yakin bas berngi enda, kuasa Roh Kudus, bagi kai si terjadi di Hoteng Jerusalem, berngi enda banci terjadi i tengah-tengahta. Kubuka hati. Kubuka hati untuk Roh Tuhan. Kubuka hati menyembah-Mu, Yesus. Kubuka hati untuk Roh-Mu. Kubuka hati untuk Roh-Mu, Tuhan. Kubuka hati menyembah-Mu, Yesus. Jamalah kami, Tuhan. Jamalah kami, penuhi kami. Penuhi kami dengan kuasa. Jamalah kami, penuhi kami. Jamalah kami, penuhi kami dengan kuasa. Jamalah saya, penuhi saya. Penuhi saya dengan kuasa. Jamalah saya, penuhi saya. Jamalah saya, penuhi saya. Oh, haleluya.